Ia ni sa bula vinaka tale mai na sema tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Sa kidavaki iko tale tiko na iwase ni gauna ni veidredrevaki. Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tu ni siga Vukelulu. Okay. Na ika-22 ni siga ni vula oqo o Me, sa ikarua tale ga ni siga ni vuli vei ira na luveda ena ikarua ni wasewase ni vuli qo. Right. Vakacava tiko na vuli o ratou na gone? Totoka tu vakaoti, daumaka era marautaka tu na vuli. Isa, vakavinavinaka vale vei ira na qasenivuli. Dua na ka na noqu vakavinavinaka vei ira na qasenivuli. Na vuli tiko qo na yavu mai na imatai ni wasewase ni vuli qo, so na ka au sa raica, so na sign ni sa yaga na vuli. Yaga na vuli. Yaga na vuli, dua na nona bula vakaivakarau, ni ra lai moici kece na dua na, kevaka sa lako mai vaqo, ko sa mai lako ga mai sa sega soti na via tara na talevoni, sega ni via lako mai vaqo me qito, lako vaqo sa mai dolava na ka ni vuli. Kena ikarua, na nodra a cakacaka vata. Right. Baleta ira e matau toka vei ira na gone na qito, e? E vakaraitaki tu na nodra bulabula. Ni mai yaco vaya me sa programutaki baleta na ka raica mai koronivuli. Kena ikarua na vakavinavinaka vale vei ira na qasenivuli. Vakabibi qo vei ira na qasenivuli na sova ni vuli, e? Right. Na nodra moici tu na gone. Baleta qo, na imatai ni stage, na nodra sagai tu me ra moici na gone. Baleta ira dui kauti ira tu ga na nodra, e? Vaka me sega tu na nodra ituvatuva, e? E lako tu ga na vuqa ni vuli, e lako lai qito, e lai marau. Qai duidui na ivakavuvuli era gole mai na veivuvale. Era sagai me ra mai moici, me ra mai dua, me cava na yabaki, me ra tauri vola ni rawata kece na inaki ni nodra curu mai. Au na gauna au vuli kina vua na sova ni vuli au qai tuba. A cava tale o step on devale? Step on, se vuli mai Natuvi. Qori se bera kina ni kali. Se kindergarten mai Natuvi. O noqu na vasaqa tiko mai liu ira na secondary. Rau dau vasaqa ira na marama, dua na macawa, dua na koro, dua na macawa, e Natuvi Junior. Vasaqa tiko noqu na. Au qai lai vuli. Qai lai vuli, a qai ratou rai mai ratou na kuka ya, ratou qai kacivi noqu na niu sa tu i gaunisala levu. Ei, o voliti vuravura sa tu i gaunisala levu. Io, ira leqataki au, au na gauna vau sa sega ni leqataki au, na noqu lako sa dua tani sa kauti au. Na gauna cava qai vesuki na yacamu? Na gauna sa qasi kina mai sa biu tani na kaya, baleta sa. Mikaele Maria Qalobula mai Wasawasa. Qalobula mai Wasawasa. Voliti vuravura. Voliti vuravura. Io. Kena ibalebale sa qai kau tani o Maria. Io, Voliti vuravura. Sa qai Mikaele Qalobula mai Wasawasa. Na cava na vu ni kena sa kau tani vei iko na Voliti vuravura? E, gona, ko na vakarerevaki ga ko tukuna tiko vei iko ya, ni sa tu vei au na yaca ya, na vakayaca au, vakayaca vei noqu yaca mai Yacata. O iratou na nodratou vu na Dakuwaqa, na Qio. Na Qio. Io. So na mana ni ka ya sa tu vei au. O Mikaele na turaga ni Yacata. Io. E na yaca ni noqu papitaiso. O Maria na noqu na lailai. Na wati Mika. Mika. O Maria ko na nasi, ko qai. Right. Ko ratou luvu mai Yacata ena 1985, ena vula o Me. Ratou a luvu, na ratou a vodo mai Yacata me ratou gole i Vanua Balavu. Qai luvu na waqa ya. Qai qalobula o Maria. Qalobula, ratou qai tawa na ena ni Mel Gibson i vei? Wakaya. Sega ni mai Wakaya, i Mago. O Mago. Ia. Sa dina. Ono ya ratou qai Sa qai biu taucoko mai na yaca ya. Right. Me sa yacamu. Mikaele. Io. Maria. Right. Qalobula i Wasawasa. Voliti vuravura. Voliti vuravura. Ia, ya na wati loko e mai Yacata. O Voliti vuravura o Dakuwaqa. Io, na yaca i Dakuwaqa. Ya ko na yaca ni vu. Ko ratou ko sa qai kerekere yani vei ratou na nodratou, ko marama ni Delasui. O cei mai na koro e bukete tiko. Me keirau via cani, baleta ni keitou a luvu. Ratou tukuna sara. Me vakananumi. E, me vakananumi. Tukuna sara ratou, o rawa ni dua e bukete tiko. Dua ga mai Dakuinuku mai na koro. O, noqu na, o tale. O keitou veisemati vata kei ratou, na ratou vuvale. Baleta dua na ratou neitou bui na gone a vakawati vei ratou. Me lai kere mada o noqu tamai tubuna, ke rawa ni sa coba kina na Ia, na, ke sa vasuca tiko na tubuna. Me drau sa na via cani. Kerekere sara vakabibi. Sa curu toka e valenibula levu i Suva. Ratou gole yani, a tukuna o qase, a donu. Kevaka meu sucu yalewa, me yacaqu Maria Mikaele. Qalobula mai Wasawasa, Voliti vuravura. Kevaka meu sucu me tagane, Mikaele Maria, Qalobula mai Wasawasa, Voliti vuravura. Voliti vuravura, baleti wati noqu nana lailai, a marama ni Yacata. Nodratou, o koya noqu yaca qo. O ratou ni tu yani Korovou, na gauna nasi tu kina o noqu yaca qo i, noqu yaca Maria i Korovou. Rau a rent tu rau i Korovou. Nona vale a dau bui sisina tu. Vesuki tu yani o Dakuwaqa. Dakuwaqa. Kevaka iko tiko loma ni ovisa ko bui sisina tiko ya. Bui tiko so na ka. Io, sa bui tiko, vakabui sisina tiko. Io, ko sa na ka mai. Ko sa na ka ya. Raica na, raica na tu ni sa na ko. Io. Voliti vuravura, sa qai mai veisautaki baleta ni sa laurai ni sa. Sa qai na gauna sa sucu kina o yau. Qai gauna sa caka kina na ratou sa caka mai, au sa kilai, caka na kena yaqona, veitalanoa ni tukuni tiko ni mo dou qarauna tiko na yaca qori, yaca qori e mana. O sa qai vakatovolei toka ni ratou dau lai yara na marama na koro me ratou kau lawa. Au cici wavoki tu. Mai tara na lawa. Niu tarava qo na lawa. Ni ra qai wai na marama. Sinai mai nodra taga. Ni sa rerevaki. Ni rau qase rau cakacaka, rau cakacaka vakalotu. Sa rau sa qai cakacaka vakalotu. Ni sa mani qai. Veigauna kece ga me dua e lako waitui. Io. Tara na lawa. Tara na lawa. Lesu mai ya. Wow, bi mai na taga, bi, bi mai. E, au veiciciyaki tu ga. Ko tukuna dodonu ga, ko tukuna tiko ko ni gauna me dau se ka lalai kina me da kuini, ni dau vakatagici vaqo me ra vakasagai koya me tagi. Io. E dau basika sara ga na qio, me ra basika na qio, vanabaniwa. Vanabaniwa, me qio. Qai mani kauta na vuli tiko vuravura. Qai tale vata, sega, ka qo sa vaka sa vakarerevaki mai. Ka ca na qai valeqa ni na qase mai, na qai dokadokataka na yaca qo, na qai vakarerevaki. Kena qai tu qo, e qai tu, tara na bukoko. Ia, so da dau qarauna vinaka vei keda na qase, ni sa da vakatokayacataki, vakatokayacataki ira tu na luveda. Io, dina. E so na yaca e mana tu, e. Mana. So na ka eda vakatokayacataka tu vei ira na luveda. Io. Meda na qarauna sara vakavinaka. Vata qo na yaca ko tiko vei Mikaele. Mikaele, Maria, Qalo bolo mai wasawasa, voliti vuravura. Voliti vuravura gona e o Dakuwaqa. Io. Ko sa lai raica o ratou na qase mai Dakuwini, ko sa qai. Io. Na voliti vuravura me sa kau tani. Kau tani. De na qaiqai ena vakaleqa na gone qo. O noqu yaca qo, ko na turaga ni yaca tea. Se qai mate ga na vica na vula sa oti. Se na qaiqai ni sa na qase cake mai o Mikaele, tou sa na qai raici koya e baniua na veibogi vula kece ni dau wavoki. Io, dau vula. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu, io, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Raica keitou veitalanoataka tiko na segment ka tarava na yaca tiko qo vei Mika. Io. Me tomana tale mada qo, o Numeka sa qai, sa qai mate ga na vica na vula sa oti. O koya ni sa mate o noqu yaca mai Dalasui, Nasi, na yalewa. Eratou qai lako yani na wekana, eratou lai kauti koya mai, eratou sa mai qaravi koya tiko i Suva. Vica na macawa sa oti, na vula sa oti, sa qai mate. A mate koya, koya sa tukuna rawa tu, kevaka au sa mate, o yau meu lai bula sara i Qamea. Vanua ya, dua na vanua i Tavini, Somosomo se. Bula tiko ya na nona nada se nona bu. O cei de me koi tiko tale ke sa tiko lako i Suva mo bula i Suva. Io. Qai sa dredre na ka vakailavo, e. Sa mani ratou sa nanuma ratou na wekana ni sa leqa. Mani qai lai kama na yagona me kama va na misini. Kama, tawa va na container. Caka na kena lotu o father. Caka na kena misi sa qai kau i Tavini. Somosomo, Somosomo. Dua na vanua kea bula tiko na. Vakasamataka ni biu yani Suva na koro tou na kauta. Na waqa ko vodo tiko kina. Io, sa laurai wale ga na qio va na yasa ni waqa. Yasa ni waqa. Me yacova Tavini. Ya mada ga na waqa ga ni pasidia. Ko vei kauti kina, vodo tiko kina. Qai taka sara tu ga na waqa me yacova Tavini. Vodo Tavini kena kauti kina. Ya na vica ga na vula sa oti. Ya na yaca gona. Ni cakacaka tu mai Korovou, o koya dua tu na nona warehouse, koya matai o noqu yaca, noqu yaca tagane, noqu yaca yalewa, Nasi. Gone yaqona tu ga, veisiga. Gone yaqona. Ni sa boi vaqo na boi sisiva na loma ni vale. Ya sa kila sara. E tawa tiko na vale. A yaco mai o qase. O, a boi sisiva ni ika. Ni ika. Io. Oti ya rau takitaka nodrau, rau sa resign na cakacaka, o noqu yaca rau lai tara dua nodrau vale i Dalasui. Koro ni ke ratou varogo tiko mai o Tuks, ratou kece, ratou kila i vale block dau bula vinaka. Ratou na kila na, ratou na taukei ni vale, ratou na tavale qo. Ni sa tara nodrau vale, ni boi kece boi sisiva, ratou sa kidava sara ga. O, a tawa. A tiko qo qase mai Cakau. A tiko na mai. Ko ni rau. Io. Na vakatevoro, e siga levu tutu. Ra varogo tiko mai, era na sema i Yacata. Dua na marama ni Yacata dau comment tiko mai vua na o Kristiana, koya kila vinaka. Ni dau comment tiko mai o koya dau tukuna sara ga. Bula vinaka Vulici Vuravura, na yaca ra kila kina o ira. Na yaca i da. Ko ni sa vakabula sara tu ga vua. Io. Sa vakabula sara tu ga. Bula vinaka. Qo sa waraki tale ni waraka mai. A cava na ulutaga ni tanoa qo? A cava na ulutaga ni tanoa qo? Na vakatevoro ena siga levu tutu. Sa sega tale ni qai waraka me cila na vula ena bogi. Siga levu tutu. Siga levu tutu, sa tu ga, wadra tu ga mai sa cavuti yani vei keitou. Au na vakabula tu mada na yakavi nikua, loloma tu yani vei kemudou na turaga, vinaka vakalevu na veiqaravi. Sa loloma sara tu yani na koro Komave, baravi mai na Bolokoso family, kei na Nasikawa family. Right. Keitou sa loloma tu yani na Bolokoso family ga qo e Bangkok City, right, mai Asia. Vinaka vakalevu Jina. Io. Na vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Kerekere Works, qai rawa ni votai tu ga mai dua na sere qori vei Vasiti kei Kulini o Matewale. Dou bula, dou bula. Kei na luvedrau o Unaisi, Akesa kei Sitiveni Uluiviti. Right. Kei Siti Junior, Joeli Junior kei na marama na tinana o Cecilia tiko mai England. Right. Eratou vakarorogo sara tiko yani qo i Barnsley mai South Yorkshire. Right. Mai England. Dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vavei iko taci, bau tu vei iko so na ka vaqo? Sega. O yau rawa ga niu kila kevaka e dua sa voleka ni mate. Na rua na yau oya sa cala, se tu ko tu tua. Ia, sa oti ya, au lesu tale mada na nomu prediction. Au sega ni tukuna vei iko ni ko na mate. Au tukuna ni dua na ka na yaco. Io, ko gone, ko tukuna tiko ni sa oti. Na ka ya na yaco ya, ni ko sa kila rawa na vakatevoro na siga levu tutu. Io. Au dau vaka me tiko vei au na sign, kevaka e dua na wekaqu se dua noqu itoka dredre, sa voleka ni mate. Ena kidakida na mataku qo. Oi. Ena kidakida. Kidakida sega ni cegu. Au na tukuna e dua sa varau leqa. Se mo tadrai iko. Oi. Iko sega ni tadra na bogi. Sega ni tadra na bogi, me sega ni na ka yaco. Oi. Na nomu dau tadrai tutua. Tadrai tutua me lasa. Dodonu me dua na. Me vakasavasavataki. Tu ni gunu nomu vale, o na voni tale nomu. Dua na open air. E dodonu me dua na veivakalotutaki me caka vei rau na turaga e rua. Sega, ke iko vinakata mo rogoca tale na voni tale nomu, kauti au e nomu vale. Sega, sega, me caka mo lai caka vei noqu vale. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. Na vanua qori tua, na vanua. Kena karua, o Voliti sa waraka tiko ga na battle. Na battle drau saga tiko na veitacini. Au sa na kerekere meu sa vagalalataki mai na tolo qo, na tolo ni kina. Lakolako tou sega ni moce rawa. Sa leqataka o Tutua, sa leqataka o iko. Sa vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi, na taxi, o sa qai tiko i vale na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani. Se sa tu beka na ba ni nomu gunu yaqona. Au sa vakanuinui vinaka yani vei kemudou. Ke sa lose oti na yaqona, taki sara. Right. Ko tale vakaoti gauna. Keitou sa gunu yaqona tiko na kasi, mai na kasi na bogi nanoa. Sa au veitaratara, au sa veitaratarabitaka na taki. Veitaratarabitaka na taki, sa vaqo ko na gone ko taukei ni vale. Oi, gone. Mo malo vale, se qai tukana oti ga vaqo, sega. Laiva me rau qai veicoqacoqa e loma ni ketemu na wai vata kei na kakana. O, sega qori. A sa dua tani tale na vua. A dua tani qori. Iko tale ga mo vakalotutaki. Sega, baleta au na gunu yaqona, au cakacaka vaka na gauna. Gunu yaqona vakatotolo, baleta me tiko tale ga na gauna mo na lai moce vakavinaka. Right. Mo na rawa ni yadrava tale na siga ni mataka, mo rawa ni cakacaka tale ga vakavinaka. Io, ni sina na ketemu ya, ka mai vale, au moce vinaka. Au qai mai vale ya, sa kauta mai na vo ni lovo ya. Sa mai biu vakadrati tinadratou na gone, na lovo tu qori. Sa vakatotogani tiko vei iko. Sa qai, au sega ni vakatotogani iko, au vakatotogani, au vakadrati tiko me kana. Ena kete baca. Au vakadrati tiko me kana. Oi. A mani kana, ko mani kana toka, noqu vakaraica toka na nona kana. Io. Sa vaka mo via kana tale. Qo kana. Au fagani qo, kevaka meu na kania tale dua na kakana mai vua na vo ni lovo qo, sa na valavala ca. Au sa mani laiva ga me kana ga o koya. Au sa mani lai davo, noqu davo ya, au qai yadra ga sa 6 tale na kaloko na mataka lailai qo. Sega tale ni bau dua na ka mo vakasama ca se cava, e vakataki kemudrau na turaga e rua. Ni ra sa dau moce na marama, kua ni dau lai vakayadrati. Ko na ka ga iko tukuna vei keirau, keirau sa vosa tale tiko. Sega, au vakayadrati koya me kana. Au sega ni vakayadrati koya me vakatakatara na kakana se vakarautaka na kena. Au vakayadrati koya ga na lovo, vo ni lovo mai na kasi o koya tu me a via kana, kana, tu qori vakadele ni teveli. A mani tucake na marama ni Lamiti qo sa mai kana. Wili, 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 wili. Koya sara ga, raici koya sara sa qiri mai qo. Raica. Koya dau vaya, koya ni gauna ga dau cavuta kina na yacana dau qiri. A qiri sara tu ga mai qo. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. O, sa vakarau oti qo, au na qai vosa yani vei iko. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yakavi tu ni siga Vukelulu nikua, na ika-22 ni siga ni vula oqo o Me, sa toso totolo sara tiko na gauna, sa vinaka tale ni cava na vula o Me. Donu vinaka. Me da na kidavaka e dua tale na yabaki vou. Dua tale na yabaki vou. A vula vou. Dua tale na vula vou. Ya na vula o Jiune. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Right. Ni sa bula vinaka. Sa rairai vakarau tiko beka na ibe ni kana. Donu vinaka. Ena loma ni nomuni veivuvale. Excuse me. Loma ni veivuvale sa vakarau tiko ni vakayakavi o ira na gone. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni nomuni veivale ni kuro kece sara na nana. Io. Vinaka vakalevu na dau veiqaravi vinaka na loma ni noda veivuvale. Dina ga ni dau vatu e ota eso na gauna. Sa raica vinaka ga ni sa vakarau tu ni vakayakavi. Io. Se qai ga lai gunu yaqona. Right. Qai tu yani lai gunu yaqona. Na kemu o na mai kania batabata. Right. Ni o na lesu mai na gunu yaqona. Taro. Nomu lai gunu yaqona na kasi na siga Moniti. O bau gole i vale, nomu suka na cakacaka. Au a gole i vale. Oh. Au a gole i vale. Au lai, au na noqu lawa, Mikaele, niu vakarau toso ena dua na vanua, ni oti na noqu cakacaka. Io. Ni kila tu o tinadratou na gone, niu na suka na cakacaka. Au na dodonu meu na qai vale. Right. Kevaka au na toso tale e dua na vanua, io, ke sega ni dau message vua, au na dau qiri. E dua ga na gaunisala au na vakasaga meu na rawa niu na tukuna kina vei koya na vanua au gole kina. Right. A cei vale sa qai drau qai sara na. Io, au gole i vale, au lai biu na noqu bag, au biu ga na noqu bag, au qai tale mai tu, sa tukuna sara ko sa qai vei. Au se qai mada lai gunu yaqona watiqu, vosota sara. Qo e dua na veisureti dredre e gole sara mai qo mai Nakasi. Vua na dua na gone ni Beqa, keirau sa lai gunu yaqona mada kina. Sa qai gole. Me vaka tu ya na noda system ni noda bula i vale me vaya. Right. Me kakua ni o tutu ga o via lako ga o lako. Io. Sa qai qiri tu e na nomudou nana bogi levu. Wai. Sa qai vei? Sa voleka tale qo na 12 na bogi. O tu i vei? Io. Me vaka tiko mai ya na taro. Io, dina. Biuta vinaka tale ga na yavamu, qara na jiridamu. Io. Na bogi, ni oti na nodatou Dredre Ga Mo Cegu o vei? Oti ga ya i vale. Oi, direct. Au kevaka au na dau sega ni dua na vanua au gole kina, au dau digitaka meu dau lai gunu yaqona tu ga i vale. Dau lai dua tu ga na five bag, losi tu. Qori au dau vaqori tiko i bogi. Kena ibalebale o kemuni sa yacamuni tiko o Miss. E vaka mo tale, au gunu yaqona. Koya Miss One. Siga Tabu ga Miss. Siga Tabu ga Miss. O, Siga Tabu ga. Miss One. Au na gunu yaqona kece mai na Moniti ki na Vakarauwai. Siga Tabu. E tabu ni noqu bula meu gunu yaqona. Yeah. Se o cei, o cei, o cei tale ena vuravura levu qo e basika mai noqu vale. Miss One. Au sa na dau tukuna ga vei ira na Siga Tabu e tabu niu gunu yaqona. Ke ra basika yani so na powder. Powder se cava, Siga Tabu, it's a no-no grog time for me. Au dau vakacegui au na Siga Tabu. Baleta kevaka au gunu yaqona na Siga Tabu, au vakatoka ni au tamata lialia. Io. Na kakana vinaka taucoko eda dau kania ena loma ni macawa, e dau vakarautaki na noda vuvale ena Siga Tabu. Au sa raica vinaka tu na cika tavuteke vakalololo, chop suey, na kari, toa. Oti ya au qai lai digitaka tale. Sega, na vu ni noqu taroga, na tacimu qori ko dau gunu na veisiga tabu. Kua ni dau vakayagataka na Siga Tabu taciqu ena nona duadua. Solia koya vei iko e ono na siga mo gunu yaqona kina. Vosa vua, sega ni lotu. Ka vitu ni siga. Siga Tabu dau vakarokorokotaka me nona duadua ga na Kalou. Yeah. Kevaka mada ga o sega ni lai lotu, yeah, o tiko ga i vale vakarokorokotaka. Yeah. Right. Dabe tiko ga vakadua i vale. Io, sa dabe na yaqona 5 na aua, dodonu mo lai lotu. Ia, dodonu mo lai lotu. Na cava na kena yaga na gunu yaqona? Balavu na dabe tiko na gunu yaqona. E veisiga gunu yaqona, Siga Tabu. Sega tiko ni lai lotu. Vosa tiko. Au sa warai tu ni dau lai lotu, au taciqu. Ia, dua tale. Sa rauta meu sega tu ni lai lotu eso na gauna. O yau na lotu na gauna qo. Drau qai veitacini dina sara ga kemudrau. O yau na gauna qo. So example tiko. O yau na gauna qo na lotu taciqu, au sa lotu ga na noqu loma ni vale ga. Ia cava ga o laurai kina na gauna ni gunu ti? Sega, qori dua na italanoa na turaga ni Gau qori, keirau qai sota na siga, au vaqo vei koya, raica, kua ni dau vakadewataka so na itukutuku lasu. Drau sota vei? Keirau sota sara tu ga loma ni gaunisala mai vesivesi. Ei, o cava italanoa, cava talanoataka tu yani vei Demi, sega ni dau lai lotu ga baleta ga na gunu ti. Vakatolu ga ena dua na yabaki. Christmas, cava tale? Siga Tabu ni gone. New Year. Siga Tabu ni gone. Vata kei na New Year. New Year. Ia, baleta kina. Au sa lotu tu ga i vale. Baleta na kena ibalebale. Na cava na kena inaki, na cava na kena ibalebale vei kemuni, na cava na kena vinaka. Sa rawa ni dua na soqosoqo lotu. Cava e nomu nanuma kina. Baleta o keda na ka au raica qo, o keda sara ga na lotu vaKarisito qo. Io. Ko da veiceburaki tiko qo va na Chat Fiji. Io. Ko da vakapostaka so na ka vakavakadomobula qo na Facebook. Right. Eda ka, ko na gusu ga vata kei na yame qo. Ko lagata tiko na matasere valenilotu. Aleluya. Aleluya. Ni oti ga na lotu. Ni oti ga na lotu, lesu tale mai. Rau sota tale e rua ga na marama. Rau sota tale e rua na marama va na matasere. Katuvu tale na kakasi. Katuvu tale na kakasi. O kila qo ni ko dau laga tiko. Iko sa mu konti keitou tiko. Iko vinaka, qo tale ga vei iratou na malagi. Sa vinaka na nomu cakacaka na Viti FM, keitou laga sere, sega mo dau laga sere. Sega, au sauma tiko mada na taro ni taciqu, baleta na lotu, e. Koya na vuna au sa, na binibini marama ra dau kakase tu ena gauna qo era tu i valenilotu. Io. Mo na kila sara. Ia, na vu ni nomu vinakata mo mai lotu lo. O keda ga na ivavakoso da lai lotu tu qo na Siga Tabu. Io. Se lotu ga na Siga Tabu, Moniti se cava. Katuvu tale na veivosacataki, katuvu tale na kakase. Io. Io, lotu tiko vei cei ni ko lotu tiko i vale? Au lotu tiko ga vua na Kalou levu tale ga. Na Kalou levu tale ga ko ra qarava tiko ga, era tiko ga. O yavutaka vakacava na nomu ivakarau ni lotu? Sega, au sega ni yavutaka vua na dua na ka, au yavutaka ga vua na Kalou levu, au dabe ga, tukuna ga ko curu ki na nomu loqi, ka masu, ka vakanomodi, ka masu vua na Kalou levu. Sa dina. Au sega ni vinakata meu sa lako vua na, meu lako valenilotu baleta e leqa sara. Ia, ni drau sa sega ni lotu roro tiko qori, iko. Au lotu tiko. Sega. Au lotu tiko. Iko sega ni sara ni toso tiko mai, toso mai kina. Sega. Siga Tabu, Siga Tabu kei. Na irairai sa raica qo. Io. Ko ni tara, a cava? Sega. Na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya na ka ga e vinakata o koya, mo cakava na loma i koya sa talai koya mai. O cei talai koya mai? O cei talai Jisu Karisito mai? O Ta. O na Tamana ga mai lomalagi. E cakava ga na ka e vinakata o Tamana. Koya vakacici. Kena ibalebale o sa vakacalata o iko na ivakavuvuli kece ni veimatalotu kece. Koya vakacici koya na kasi. Koya vakacici koya na kasi, koya tukuna tu qo koya. Ia. Na Kalou sa vakacala kece vakadua. Na iVola Tabu tale ga e tukuna vei au, na Kalou e sega ni tiko va na vale e tara ena liga. Ia. E vei na nona vale na Kalou? Kena ibalebale sa rawa ni vunautaka me ra kama na valenilotu. Sega, au sega ni tukuna me kama na valenilotu. Na ka au tukuna au. Na ka au tukuna au. Na nomu nanuma mo sa dua ga na nomu soqosoqo lotu. Na ka ga e tukuna na Kalou qo, na noqu vale na lomadra na tamata. Tamata. Okay, kena ibalebale, o iko mo na samaka vinaka na nona vale na Kalou na lomamu, na kakase, na daubutako, na vosavosa ca, na ka taucoko o vakaiukuukutaka tiko kina na nomu bula, mai na Moniti ki na Vakarauwai, Siga Tabu lai cuva tiko valenilotu valasulasu. Aleluya. Oti ga lesu ga mai vosavosa ca. Koya au kaya kina o yau meu sa na lotu tu ga i vale. Io. Ke sa na mate? Au sa na mate, au sa na bulu. O cei me buluti iko? Buluti au ga o ira na weka. Ia ka dina. E sega na lotutaki, na gauna nomu lotutaki. Na lotutaki e vale. Dou qai lewa. E sega tale ni, na ka ga e bibi me na lai maroroi na yagomu, ni sa. Io, iko lotu tiko tale. Ai, tu, ai, au lotu. Au lotu tiko, Siga Tabu dau lai lotu. Ni Siga Tabu, text mai. Au sa sega ni lai lotu, meu lako na lotu i vale, keitou na vakadabe vakavuvale. Keitou na lotu, dau na kena masu, na lotu bibi ga, na nomu lotu ga i vale. Vakasoqoni iratou ga na nomu vuvale, dau dabe, dau lotu ga vakavuvale ga i vale. E set sara tu ga. Mai na nomu gole tiko i valenilotu. Kua ni gole Siga Tabu. Lesu ga mai na lotu, mai katuba tale na kakase, mai katuba tale na veivosacataki. Cata tale na wekamu. Ia lotu tiko na tamata. Lotu tiko i valenilotu, lotu tiko vei Jisu. E sega ni o luvata rawa tiko na, emeni, na veika e vakatataotaka tu na bula ka na ivalavala ca lelevu qo. Ia. Iko na curu ena dua na vale, iko na vinakata mo na curu ena dua na vale savasava se duka? E savasava. Io, mo na curu ena dua na vale savasava. Sino, wali vaqo, voleka ni vaqo. O Jisu ni sa na via curu yani vei na nona vale qo, me curu i loma, ko na rai ga ni vaqo ni vakasinaiti tu mai kina na kakase, ena lomaca, na cata na wekana, na ka ca taucoko, iko vakaukuukutaka tu, iko nanuma o Jisu me na curu. Gagadre ca. Gagadre ca ni lomamu. Ni curu yani qai raica na bilo vata kei na dari. Ko na dabe sara ga i kea. Setu. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ni o sa gunuva ga taciqu, gunuva ga mai na Moniti ga kei na Vakarauwai. Ia. Ko vakayagataka tiko na Siga Tabu mo gunu yaqona kina. Ni sa bula vinaka tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua, au sa vakabula sara tu yani ki Dunedin. Right. Kei na noda timi levu ni Drua, ena qito tiko ena Siga Tabu. Io, Siga Tabu. Ena sivi na 2, ena 5 na miniti. Right. Ena siga levu ni Siga Tabu sara ga oqo. Mai Dunedin, na Drua kei na timi ni Highlanders. Right. Au sa na vakabula tu mada yani vei Vasiti kei Kulinio, Mati Wale, kei na luvedrau o Unaisi, o Akesa kei Sitiveni Uluiviti. Right. Bula vinaka tale ga Siti Junior, Joeli Junior, kei na marama na tinana o Cecilia tiko mai Igiladi. Io. Ratou vakarorogo sara tiko qo mai Barnsley, ia, mai South Yorkshire, mai Igiladi, rairai mataka lailai tiko na vanua. Right. Mai na yasa ni vuravura. Bula vinaka tale ga turaga Dreu, sa loloma tu yani vei kemudou. Cola. Na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na veiqaravi, sa loloma tu yani na koro ko Mave, baravi mai na Motu, cola vinaka. Cola vinaka. Na Bolokoso family. Kei na Nasikawa family. Right. Keitou sa loloma sara tu yani na Bolokoso family. Qo ga e Bangkok City, io, mai Asia. Dua na ka na vanua sa tu kina kai Viti na gauna qo. O, rua ga na boya, nanoa, au biuta tiko na Viti FM Facebook page. Rau soko wavoki tiko na dua na waqa levu na yacana na Nadi Chief. Qo na waqa mai vanua tani qo. Na waqa qo e taukena na Swire Shipping. O rau kuru ni waqa ya. Rau veitaba sara tiko mai na mataka nanoa mai Canada. Vancouver. Vancouver mai Canada, e? Ia. Rau veitaba sara tiko mai kea. Mani biuta sara tiko mai na nodatou. Na veivanua sa ra veiqeqe tu kina. Qo kila rogo ni vei. Dua gone ni Tasiri mai Delailesukau, dua na gone ni Namosi, rau veiqaravi tu na loma ni waqa levu. Bula vinaka tale ga Dems, au sa sema sara tu yani qo East Coast mai Niusiladi. Dou bula. Keitou sema tu yani qo Ravaele kei Bola. Io. Qo veisiga kece, warai ni calati rawa na Dredre Ga Mo Cegu. Obi, Obi. Keitou sa dau vakayakavi. Io. Keitou sa dau vakayakavi ga sa qai dau mai sema tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma sara tu yani vei nomu, o noqu Obi o Mika. Bula vinaka Obi. Kei Mike Radua, qo ga o Rafa. Io. Mai Rotorua, mai Niusiladi. Vakabula tale tu ga vei Le Dua Cakacaka, qo na liuliu ni matasere na Cagi ni Delaitova. Sema tale tu ga mai o koya ena veiyakavi taucoko sara ena porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tu, sa tu mai vei o koya qori? Tiko qo i noda vanua. Sa qo noda vanua. Dua lagasere tu mai Niusiladi, sa lesu tale mai. Talofa lava Ratu, Io. Delta Winders, keirau vakabula tu ga yani qo i Pago Pago. Io. Rogo maleka sara tu mai na vakabula ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Fafe Tailava. Vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Mario Tugolea. Vakanuinui vinaka vei keitou na vakarogo tu na veitamani. Na veiyakavi kece sara ni dau suka mai na cakacaka. Qo ga e Naitasiri, na Roko, Wailoa, kei na vanua e vakaleleci tiko yani kina na livaliva. Right. Ena noda vanua qo ga o Tadulala, na Tadulala family. Dou bula. Vinaka vakalevu. Dou sa qiri tiko? Io, dou qai qiri tiko, sega ni macala e qiri tiko mai vei. Sa dina. E cava e vinakata? E vinakata o koya me keitou nanumi koya na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka vei iratou na ilawalawa ratou sema tu mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Alright. Ena yakavi vinaka nikua. E, au baci kila o cei qiri tiko mai qori. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Io. Vakabula tale tu ga loma ni basi ni Nepani, vei Volad na kena draiva. Right. Vakanuinui vinaka tu yani ena this is go. Ena igolegole lesu tale tu ki vale. Otioti ni tirivu ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei keitou na dau vakarorogo tiko yani ena veiyakavi, na matavuvale ga na Sivo family. Alright. Atekini Sivo, io. Diana Adibuli, Matai Boseyawa, David, io. Kuva Sivo. Io. Kei Navitalai, sega ni guilecavi tale ga kina o Joni Waikiti Sivo. Vaka tale ga kina vei Sivo kei na Matai Boseyawa. Wainikiti, oqo keitou dau vakarorogo tu yani ena Muanivatu, e Fletcher Road e Vatuwaqa. Io. Sega ni guilecavi kina ira kece sara na gone ena koro o Muani mai Kadavu. Right. E, kemudou oqo taci. Io, keitou. Mera nanumi tale yani kina. Era vakarau tekivuna tiko na ikarua ni wasewase ni vuli. Sa tekivu beka na. Sa qai lavo o Jeke. Sega. Mai. Se bera mada yani o Jeke. Se vaka tu ya nomu vakanananu mo sa lotu tu ga i vale. Sa baleta qo na lotu qo, qo levu na ka yaco mai na kakase, aleluya, kakase. E, vavuna na ivalavala ca. Sa gani tiko ga, sa tukuna nomu vakasama. Mo sa lotu tu ga i vale. Sega ni bau yaco mai vei kemuni dua na vakasama. Sa tauyavutaka mada e dua noqu lotu ena yavu ni vakavuvuli au sa nanuma tiko. Sega, na ivakavuvuli, au sega ni mai tauyavutaka dua na ivakavuvuli noqu lotu e vale. Oi. Au vakalou tiko ga vua na Kalou levu keda tiko kina ko Jisu Karisito, kei na nona iVola Tabu, ka taucoko au vakamuria, au wilika na nona vosa. Io. Au masumasu na mataka lailai, masumasu na yakavi, keitou lotu vakavuvale. Io. E sega ni dua na ka e veisau. Na vanua ga, io, au nanuma meu sa veisautaka, me liu mada e Jerusalemi. Alright. Meu sa lotu mada ga i vale. Ia. Ya na vanua meda tekivu kina. Ia, baleta na valenilotu sara ga ko da lai lotu kina qo, keda sara ga ni vavakoso lotu vaKarisito. Eda vakatokai keda tiko meda lotu vaKarisito, keda sara ga qo. Ko da vakavuna tu qo na ivalavala ca, kakase, na cata na wekamu, e? E, drau, na dua mada ga na ka qo na ivakarau ni yalo, dodonu mo na dau qarauna vakavinaka. Right. Dua ga na ka lailai vaqo, sa vosavoso, cudrucudru. Ei, qarauna na ivakarau ni yalomu. Oti sa o lai lotu. Right. Masulaka tiko vua na Kalou me dau vinaka na yalomu. Right. Mo dau raica na tamata kece ga, mo dau raica na mataloloma. Right. Au talanoataka tiko vei kemudrau, au dau vakania tiko dua na cauravou, na cauravou qo dau wavoki tu mai Kinoya, au kila ni kemudou na vakarorogo tiko mai Kinoya, dou kila na yacana na gone qo o Samu. Oh, yes, sir. Uluqaliqali. E leqa tiko na ituvaki ni nona vakasama. Malumalumu tiko vakalailai. Io, malumalumu. O koya ni gauna se yawa tu mai nona taubale, iko sa na boici koya yani, na kena boi ca. Io. Na gone qo. Sa dina. Au dau vakani koya na gone qo. Koya dau, gauna ga dau pasi kina vaqo i vale me vakabibi na siga levu ni Siga Tabu. Io. Au dau raici koya ni sa dau time taka koya na gone vasaqa me pasi vaqo, dau raivuki mai. Samu. Io. Lako mai. Mai kana. Ko sara ga ya na ka ga au tukuna, na lotu levu ga ya. Nomu sa matanataka, e? Na nomu matanataka. Right. Na ka e vinakata na Kalou. Na inuinui, na vakabauta kei na loloma. Io. Ka tolutolu qo e uasivi na loloma. Loloma. Iko na qai vaqo, e se Jisu, sa balavu mai qo na noqu lotu. Au masu tiko vei kemuni. Right. O ni sega mada ga ni rogoca na noqu masu. Na qai va mai qo o koya. Kila dua na cauravou a taubale tiko i gaunisala na Siga Tabu. Io. Boi ca, io, uluqaliqali, sulu ca, right, sulu duka. Savutu i ucuna na luka. Right. Veve leqa tiko na nona vakasama. Io. Io. E a sara ga o yau. Io. I kemudou qai biliraki au. Lako tani, duka levu, e. Mo qai na kua sara ni guilecava, e a sara ga o yau. Right. Na vale, Mike. Noqu vakabauta au na lotu me matanataki. Qori? Au tale ga qo. Matai mada ga taciqu na lotu me matanataki, na savasava e tarava na Kalou. Cleanliness is next to godliness. Oh. Qo me toro. Okay. Dua na ka tau me toro ke. O koya ena kau. Sa vakarau mai vava tiko na Dredre Ga Mo Cegu. O koya tu qo ena kau i lomalagi se o koya i loma. O koya tiko i loma. O koya tiko i loma. Ena vakaraitaki vua na ka e tiko i loma. Rogoca, rogoca, e cava, e cava? Ruarua. Ko i tuba kei tava na cava? Na ka gona ko tiko mai loma qo, ko na vakaraitaka na ka e basika mai tuba, ko sa basika tiko mai. Right. Qo na. E dodonu meda taura na veika soli vei keda na Kalou. Na ka kece buli vei keda e vakainaki. Ke tubu na kumi e vakainaki. Me bitu. Bitu. Qo sa me vakai Jisu. Na savasava e tarava na Kalou. Yeah. Cleanliness is next to godliness. Ia na cava toka e rawa tu toka? Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka vakalevu vei kemuni vinaka na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Da na qai mai sema tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.